warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala khatamil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sininna tomatoa malebbiku engkae hadere, enrengnge silessu-silessurekku engkae hadere. Sukkuruki simaraja, mappuji ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba pada engka mopi napinrengngi adisingeng, nawerengngi kesempatan sitarupa ri onrong mabbarakkae, laksanakangngi pengajiatta iye wennie, tennapodo narekengngi Puang Allah Ta'ala seddi pakkasiwiang maraja, nacata madecengngi malaeka'e, nawedding mancaji sala seddi passabareng, napattamaki Puang Allah Ta'ala ri lalenna suruga pammasena. Salawa enrengnge mappassalamaki ri ale malebbina Nabitta, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang menjadi contoh terbaik bagi kita semua. Yasengnge contoh terbaik, agi-agi contoh niaccuri Nabitta, deceng maneng paggangkanna. De napada ko tau laingngi contoh. Iko tau laingngi contoh, belum tentu deceng. Deceng addimunrinna, tapi iko Nabitta i contoh, yakingngi makkeda engka deceng nabawa iyaro batewe maccontoh ko Nabitta. Iyanaro nakkatta ero aya'e makkeda, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh pada diri Rasulullah itu ada contoh yang terbaik. Jamaah maghrib yang saya muliakan, minggu lalu kita kajian tafsir. Malam ini kita akan mencoba lagi kajian fikih. Nah, fikih yang berkaitan dengan zakat. Sebab macawe ini tama Ramalang. Menurut perhitungan, hari Rabu kemarin itu masuk 1 Sya'ban. Kamis ini, hari ini sudah, tadi sebelum maghrib sudah dua. Nah, ini malam tama mangaribi tellu ni. Ini sudah tanggal 3 Sya'ban 1444 Hijriah. Kurang lebih mani siuleng, naitamaiwi uleng Ramalang. Narampe Puang Allah Ta'ala ri lalenna Korangnge, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Aqimus shalah wa atuz zakah." Dirikan salat, tunaikan zakat. Mappake to iya aya'e. Jadi, ko mappake iya aya'e, de nacocok ipigau siddi, ipasala siddi. Ipigau dua pa. Sempajangnge sibawa sekke'e harus kita laksanakan kedua-duanya. Nah, cuma iyatu yasengnge sekke engka dua rupa. Engka yaseng sekke pittara, engka to yaseng sekke waramparang. Nah, iyaro sekke pittarae sihubungengngi sibawa uleng Ramalang. Itu ampai massekke pittara tauwe ko Ramalangngi. Kasi di hadis Nabitta rampai makkeda, taggattungngi ro appalanna sininna pakkasiwiang ri lalenna uleng Ramalang, iyapa nawedding itarima appalanna iyaro, iko pura ipassu sekke pittarata. Dan semua kena tanpa kecuali. Namo anana silolona jaji pole ko wettanna indo'na, nadapi mopi Ramalang, harus dikeluarkan zakat fitrahnya. Nah, iyaro sekke pittarae iwaja ri lalenna uleng Ramalang. Sama siddi Ramalang weddinni. Nah, tetapi sunnahnya pendistribusiannya itu menjelang hari raya Idul Fitri. Nah, iyanatu ampai anre guru tau panrita nasarangkai makkeda ero ko to massakka pittara nanti masuk 10 terakhir Ramadan. Nah, tetapi de namarigaga iwaja memang maddiolo. Nah, tetapi pendistribusiannya itu nanti menjelang bulan suci, apa, menjelang bulan Syawal. Iko melo imalappa tauwe. Aga nakkatta iyaro sakka pittara ero, de namelo Puang Allah Ta'ala, iko pada hari raya Idul Fitri, engka tau masussa pappeneddinna gara-gara anre. De sisa namelo Puang Allah Ta'ala. Engka tau masussa pappeneddinna gara-gara anre, sussai pappeneddinna pada hari raya Idul Fitri. Iyanatu ampai, nah, iwajikangngi mappassu sakka pittara ri lalenna uleng Ramalang. Magani kongka? Magani kongka, takko engka. Makkedai anre gurutta tau panrita, uppanna lalenna siddi kampong, engka tau masussa pappeneddinna passaleng anre pada hari raya Idul Fitri, siddi kampong madosa. Iyatu, iyaro tujuanna ero sakka pittara, ipacaddi ero fakir miskingnge. Nah, pertanyaannya, pekkoni pale ko purani iwaja sakka pittarata, nangka mopa iruntu. Iyaro mappasipulung sakka pittara ero, tottonrengngi dosata. Nah, leppani idi apa purani passu. Jaji, battoa tanggung jawabna itu ko to mattarima sakka. Battoa tanggung jawabna. Pertanggungjawaban akhirat paling penting. Nah, sini tu, jadi, nah, kega lolona ero, kega ero sakka pittara, nanti juga saya akan jelaskan. Nah, nanti setelah saya jelaskan, kega yaseng sakka warang parang. Nah, iyamiro parellu to pada ipaham, makkeda itu sakka pittara, laleng purae nappita Nabitta itu makanan pokok. Makanan pokok, bettuangenna agi-agi anre. Nah, agi-agi anre, tapi engka anre to panrita palaloi makkeda wedding ko dui. Nah, tapi bettuangenna agi-agi anre. Bettuangenna agi-agi anre, iyatu Nabitta mappassu sakka pittara, tania werre. Nasaba iyaro makanan pokokna Nabitta gandum. Tapi iya idi okko Indonesia, makanan pokokta nasi terbuat dari beras, makanya kita keluarkan zakat fitrah dengan beras. Nah, tapi engka to, pada rampe dene makkeda engka anre gurutta tau panrita palaloi makkeda wedding dui, aga dasarna nakkeda tania hatu werre bawang nanre tau. Parellu to manre melli bale, melo to manre daging, jadi, ya, kada wedding senilai dengan beras yang kita keluarkan. Nah, yang parellu to pada ipaham, makkeda, iyatu makkeda ka anre, iyaro agi-agi anre bettuangenna, werre agi-agi tanre, iyatoro tapassu sakka pittarana. Apa itu werre'e matingka-tingka kualitasna. Iya ko werre biasa tanre konsumsi sehari-hari, iya toro tapassu sakka pittara. Tapi iya ko beras kepala takonsumsi, kita harus keluarkan zakat fitrah 3 liter setengah senilai dengan beras kepala yang kita makan. Ita makkokkoe itu, macawa-cawai paggalungnge. Menre ellinna gabae. Macawa-cawai. Nah, macawa-cawai paggalungnge menre ellinna gabae. Jadi menre itu tu matu ellinna sewarrae. Iya ko menre ellinna gabae, menre ellinna warra, menre matu ellinna warrae, menre itu iyaro waja sakka. Jadi itu senilai. Jadi de nawedding itu beras kepala yanre, warra biasa ipassu sakka pittara. Nasaba iyaro nangnge dasarna dari makanan pokok. Jadi itu tentang zakat fitrah yang berhubungan dengan bulan suci Ramadan. Nah, iya tosi yang kedua, iyaro yasengnge sakka waramparang. Iya ko sakka waramparang, de to nakenna manengngi tauwe. Nah, iyami nakko sakka pittara nakenna maneng. Iya ko sakka waramparang, de to nakenna manengngi. Iya tomi nakennae. Nah, kegana tau nakenna sakka waramparang. Jadi, ko sakka barampara, icerita engka tu yaseng nisab, engka to yaseng haul. Yasengnge nisab, standarna waramparangnge, iyaro nawajiki sekke. Iko nadapi standarna, wajib tapassu. Iko de tapassui, madosaki. Itu siasengnge haul, wettunna ipassu. Itu banyak, banyak harta itu yang kena zakat. Nah, yang pertama, sakka'na ulawengnge. Nah, jadi itu engka ma ulawetta 85 gerang, iko engka ulawetta bulai, tatimbangi. Iyako genna iyaro ulawetta 85 gerang, nagennani sitaung tabolai, wajibni tu tapassu sakka'na. Nah, siaga sakka'na? 2,5 persen. Lai cuppe ulawengnge 2,5 persen aja mo. Irekengngi jolo allinna ero ulaweng, ibara'na. Siaga allinna ulawengnge makkokkoe. Perlu reke-reke ro na makkeda, 800.000 tu. 800.000 ikali 85 gerang. Berarti iko 800.000 ikali 85 gerang. Eganna yero 62 juta. Nah, laikali 2,5 persen. Sekke'na 1 juta 700. Ilalenna 85 gerang. Tapi iyako 100 gerang, berarti 80 juta. 80 juta kali 2,5 persen itu saya tidak salah, 1 juta 800. Nah, iyaro sekke'na ero lawangnge. Iyako de tapassu iyaro 1 juta 800 nako engka ulata 100 gerang, madosaki. Nah, wakitorangngi seddi ko nakenna kiro hadis Nabitta, makkeda Nabitta, "La salata liman la zakata lahu." De nappunnaiwi sempajanna tauwe, iko engka tau nawajiki sekke, de napassu sekke. Nabitta pau. Jadi ro sekkena ulawengnge. Yang kedua, engka to tu fatwana Majelis Ulama Indonesia nomor 3 tahun 2003. Zakat profesi. Sakkana tau engkae gajinna. Siaga ero sakkana tau engkae gajinna, ero nange standarna ero 85 gram, senilai dengan 85 gram emas. Jadi, yeko ikaliwi gajitta lalenna tassiulengnge, nappa ikali 12, yeko nadapi i 2 juta, 6 juta 800-na, 6 juta 600-na, 6 juta 600-na gaji, ero gajitta iko, asana, tania, 6 juta 600-na siuleng. Iko 6 juta 600-na siuleng gajitta, itu kena zakat profesi. Wajibki mappassu zakat profesi. Nah, siaga sakkana ero, takai 2,5 persen. Nah, siaga ero ko 6 juta 600-na 2,5 persen. Kali 2,5 persen. 165.000. Mega mi yelliangngi kuota. Nah, ero. Jadi, iyako meki waja uleng-ulengngi tassekoro, 165.000, iyako gajitta na 6 juta. Tapi iyako 7 juta, makkoto, 7 juta kali 2,5 persen. 2 juta kali 2,5 persen. Itulah zakat yang harus, itu namanya zakat profesi. Kemudian engka to sakkana aggalungengnge. Nah, mega toi. Iyaro sakkana aggalungengnge ro, iyako puraki mapparingala, puraki mapparingala. Tungka-tungka pura mapparingala. Iyako iduppaki ase, duppaki ase, 653 kilogram bersih. Massu manenni perongkosanna. Massuni commo'na. Massuni tassinna. Massu manenni perongkosatta. Engka mopa ta nasesa 653 kilogram dasarna, wajib tapassu sakkana, siaga sakkana 5 persen. Jadi ko 1 tong, ikali 6.000, berarti 6 juta. 6 juta kali 5 persen, itu ko 300 mi sebbu. 300.000 lalenna tassiddi tong. Iko patong, 4 kali 3, 1 juta 200. Iro sakkana aggalungnge. Tungke-tungke pura ingala. Jadi, iyaro sekke'na aggalungengnge. Kemudian, engka to sekke'na dangkangengnge. Nah, padangkang misalnya engka modala'ta senilai 85 gram, iyaro modala bersih, bettuanganna degaga sangkutatta siba pihak lain. Misalnya engka modala'ta 100 juta, genna'i 100 juta, iyaro 100 juta ipakedo, genna'i sitaung. Nah, tori mangassele iyaro 100 juta ikali 2,5%. Iyanaro sekke'na dangkangengnge. Dan engka to sekke'na olokolo'e. Aja nairampe ko sekke'na olokolo bembe, misalnya ko engka bembe ta 40, wajib passu siddi. Sapi 40, wajib passu siddi. Jadi, iyaro, itu zakat peternakan namanya. Nah, sina tau silessureng kede. Nah, biasa engka tau salah paham. Nah, pura mapparingala, massumbang 500 sebbu, nasani alena makkana mappassu sekke'na, tania sekke iyaro. Maddatu-datu karu, naduppa massumbang 500 sebbu, nakana massuni sekke'na, tania sekke sanero impa. Jadi, ko sekke, ireke jolo poletta, nappa ipassu. Itu. Nah, sina tau silessureng, kenroi melo lai ibawa iyaro. Lai distribusikan ero sekke ero. Baik zakat fitrah maupun zakat harta. Ri lalenna surah At-Taubah ayat 60, kena rampe Puang Allah Ta'ala makkedai, "Innamas sadaqatu lil fuqara." Itu sekke untuk pakkire'e. Wal masakin, tau miskingnge. Wal amilina alaiha, tau murusu iya iro sekke'e. Wal muallafati qulubuhum, orang yang dibujuk hatinya, muallaf. Wa fir riqab, ata. Wal gharimin, tau makkinreng, de nulle mpaja inrenna. Wa fi sabilillah, ri lalenna murusu agamana Puang Allah Ta'ala. Wa ibnus sabil, dan anak-anak yang melakukan perjalanan. Menurut iyaro ri lalenna surah At-Taubah ayat 60, arua golongan berhak terima iyaro sekke'ta. Nah, makkeda anre gurutta Profesor Doktor Kiai Haji Faried Wajdi, nah, iyatu sekke'e, iyaro aruae golongan berhak. Jadi sininna iyaro waramparatta ro, nakenna nang upaya jelaskan, nakenna sekke, de tapassui, talai hakna iyaro aruae golongan engka narampe ri lalenna surah At-Taubah ayat 60. Iko yalai hakna tauwe, natuntuki matu okko esso ri munri. Kega ero nomoro siddi pakkire'e, kega yaseng pakir. Menurut Imam Syafi'i sibawa Imam Malik, ri lalenna kitta'na, narapi makkeda, yasengnge tau pakkire, tau degaga jama-jamanna. Jadi, ko engka tau de nagaga jama-jamanna, berarti de tu gaga assele'na. Iko de gaga assele ipapole, berarti de gaga yanre. Tidak ada yang dipakai untuk mencukupi kebutuhan. Itu yaseng pakir. Jadi, de nawedding taterkeco ko bolana tauwe. Apa biasa tu engka tau maperri atuo-tuongenna, tapi makanja bolana. Pada-padanna wettunna magala lao sompo ku Malaysia. Magala makkareso. Mega gaganna mabbangung bola. Sisenna matoani nulle makkareso, lisuni monro kampongnge. Pa de nulle tuli monro okoro kamponna tau, lisuni lao kampongnge, de gagani sajama. Tapi bolana maka kanja. De nagaga. Banyak kejadian seperti itu. Iyaro makkeda Imam Syafi'i, yasengnge tau pakkere, tau degaga jama-jamanna. Jadi, ko engka tau degaga jama-jamanna, degaga aslinya. Itu yang disebut dengan fakir. Nah, iya tosi yasengnge miskin, yasengnge miskin, engka jama-jamanna. Tapi iyaro jama-jamanna tidak mencukupi kebutuhan. Misalnya, engka wedding nanre essoewe, tapi baja maggare-gare. Atau engka wedding nanre, tapi kebutuhan-kebutuhan yang lain, misalnya mappassikola, Engka pakkamajana anakna siladda wajai, makkuliah anak siladda waja pakkamajana, itu juga sebenarnya termasuk kategori miskin. Nah, jadi, iya. Engka jama-jamang, tetapi iyaro jama-jamang de nagenna untuk mencukupi kebutuhan pokok. Iyaro yaseng miskin. Kemudian amil. Nah, iyaro tarimai sekke'e, inaro yaseng amil. Nah, wedding nala iyaro sekke ero untuk napake biaya operasional. Itu pengurusna sekke'e. Pada-pada iyaro jama-jamangku ya aku Baznas. Kami di Baznas, salah satu pimpinan Baznas Sidrap. Alhamdulillah, tiap tahun itu dana zakat, infak, sedekah yang kami kumpul itu ada tahun 2022 3,7 miliar lebih. Nah, itulah yang nanti akan kita distribusikan pada bulan suci Ramadan sebagian. Nah, purani yabbage sesa. Jadi, mala 3,7, apa, 3,7 pengumpulan, pendistribusian itu 3,9. 3,9 miliar tahun 2022. Nah, magi na tiga mega ipasipulungi na ipassu, nasaba engka mopa saldo okko tahun 2021 mattekka, jadi naro ipake untuk mendistribusikan. Ya, iyaro amile berhak okkoro, iyako ipake lao mabbage sekke, yellianni bensing, ipake pegajiwi staf e. Nah, itu dari hak amil. Tidak boleh lebih dari 12,5%. Itu seperdelapan dari zakat yang terkumpul, itu ada namanya hak amil. Inaro ipake biaya operasional. Kemudian, mualaf. Iyaro yasengnge mualaf, iya biasa iruntu idi tau, misalnya tania selleng, tama selleng. Okko Sidrap, engka tellu passabareng natama tania selleng okko Sidrap. Ini hasil pengamatan kami di Baznas. Nomor siddi, ini yang paling banyak masuk Islam gara-gara cinta. Biasa selleng oroane, tania selleng makkunraie, sipoji, mai botting. Akhirna tama selleng makkunraie. Engka to sibalikanna makkoro, makkunraie selleng, de namelo ko de na, tama selleng oroanewe. Maccio okko makkunrai, ipaselleng okko Masjid Agung. Nah, ini yang banyak gara-gara cinta. Nah, yang kedua, engka to tama selleng ko Sidrap gara-gara ekonomi. Faktor ekonomi, agaro makkinrengngi ko punggawana mattau-tau, makkeda ko tama naseng leppa inrekku. Engka to. Nah, yang ketiga, ada yang masuk Islam karena memang petunjuk. Tahun lalu saya engka siddi makkunrai, okko Buai mappagguru. Naceritai makkeda, "Aku magi tatama selleng?" Nakkeda, "Iyako bangngi tauwe, Pak, maja seddi naseng na masessa pappeneddikku. Iya nawangkalinga te bang masessa ni naseng pappeneddikku. Iya pa naseng na manyameng, iya mana naseng na manyameng pappeneddikku, tama mana selleng. Iyako bani tauwe naseng bae nyameng pa naseng seddi pappeneddikku." Ini masuk Islam gara-gara memang karena hidayah. Iyana makkewe parellu laibina tau orang yang masuk Islam karena cinta, karena ekonomi, karena memang petunjuk, iya tu butuh apresiasi. Nah, itu dana zakat itu bisa diberikan untuk mualaf. Jadi, wedding aga ipake mongkosoki ko engka tau pagguru mangaji, iyaro tau mappagguru mangaji ro ipegaji, pole ko dana sakka e. Ini yang kita lakukan di Baznas. Itu mualaf. Kemudian yang kelima, engka to yaseng rikob. Iyaro yaseng rikob ata. Tapi degaga to ko kampotta iye. Degaga. Nah, degaga ata ko kampotta iro, ata majjama bawammi panre, de naipegaji, de to wita gaga ko kampotta. Nah, yang banyak itu gharimin, tau makkinreng de nulle waja inrenna. Nah, serena esso engka tau tama rumah sakit okko aga puskesmas Lawawoi. Bonya-bonya alelena. Cauni okkoro puskesmas e, merujuk lao rumah sakit, rumah sakit, na degaga biayana, de to gaga BPJS-na. Natelepongi ka kepala puskesmas e. Karena pekko solusinna Ustaz, dah, kita bani lah rumah sakit. Ko pi matu rumah sakit nai pikiriki. Nah, maga matu jalan keluar. Nah, sekarang ini masih ada di rumah sakit Arifin Umar dirawat. Nah, tapi purani rusuka BPJS-na, iyanaro sebelum tama BPJS, 17 juta harus dia bayar. Apa, de na mendaftar nanti BPJS, langsung iro 2 minggu, jadi lairawat jolo 2 minggu ke rumah sakit, nappai masukni BPJS-na, iyanaro sebelum BPJS, 17 juta iwaja, laisuruh wajai ke rumah sakit. Kita sudah koordinasi, alhamdulillah itu sudah diselesaikan Baznas Sidrap. Banyak, banyak yang biasa kita bantu, karena gori min tau makkinreng de nulle paja inrenna. Ya, biasa tongko ke rumah sakit Anugerah, makkunrai mimmana, de nulle waja i, iro rumah sakitna atau pole Kalempang iro. 10 tosi 5 juta isuro ukuro biaya rumah sakitna. Itu juga kita bantu dari Baznas. Jadi ini, jadi ro gori min tau makkinreng de nulle paja inrenna. Nah, kemudian yang ketujuh yang berhak menerima fi sabilillah, tau murusu agamana Puang Allah Taala, misalnya tau iya toribangnge ko masigi e, imangnge. Pokoknya yurusu agamana Puang Allah itu berhak. Nah, termasuk juga untuk mahasiswa yang sementara kuliah, penyelesaian studi, itu termasuk fi sabilillah. Nah, yang kedelapan, ibnu sabil, anak yang melakukan perjalanan. Nah, iko di uku bahasa Sidrap tafsir kai rasang ibnu sabil, iyanaro ko engka anak millau makkuliah ke luar negeri. Nah, itu masukkan proposal di Baznas, itu kita bantu. Biasa juga yang mahasiswa dari orang Sidrap, kuliah di Makassar, kuliah di Parepare, itu yang kita masuk kategori ibnu sabil, anak yang melakukan perjalanan. Jadi itu pakkuliah wedding tama dua, ibnu sabil, wedding to tama fi sabilillah. Nah, jadi ro zakat itu harus didistribusikan. Jadi iyako itu sakkai, nah, iyako ke lembaga-lembaga resmi passu zakat itu, iyanaro nange arua atau pitu lalenna wedding iruntu appalang. Nah, apa makko mattiro sunnana Nabitta. Nah, iya Nabitta wettunna mancaji pemimpin agama sibawa kepala negara, Nabitta tarima makka pangurusu sekke, termasuk biasa nakka Nabitta pangurusu sekke Umar bin Khattab sibawa Abu Bakar. Nah, semua orang bayar zakat, itu zakatnya umat Islam dikumpul dalam Baitul Mal. Okkoniro Baitul Mal, iko engka tau parellu, itu dari situ diambil. Nah, saya kira ini, jadi hak orang-orang yang berhak menerima zakat. Kemudian, tugasna iyaro pangurusu sakkae, kena rampe Puang Allah Taala na Korangnge. Jadi matu ko Ramalangnge bentuki pangurusu sakka ko masigitte. Jadi ko ki massakka pittara. Jadi itu tugasna pangurusu sakkae, napasipulungi sakkae, iko natarimani ero sakkaero, ada kewajibannya. Narampe Puang Allah Taala na Korangnge makkeda, "Khudz min amwalihim." Ambillah zakat dari harta. Khudz min amwalihim shadaqatan. Ambillah dari sebagian harta mereka sebagai zakat. Tutahhiruhum, sarekkoammengngi napaccingi ro ramparang. Wa tuzakkihim, sarekkoammengngi natattamba to ero ramparanna. Wa shalli alaihim, iyana tugasna ero tau matterima sekke, wa shalli alaihim, nello doangeng ero tau massekke e. Nah, kedua, inna shalataka sakanul lahum. Iyatu paddoangenna, ilo doangeng itu tau massekke e, napatenna pappeneddinna. Engka penjelasanna dengan hadis Nabitta makkeda, iya ko mello doanni ro tau matterima sekke e, nabbereni tau ero sekke nappa iterima sekkena nappa ilo doangeng, makkedai Nabitta, massebbu malaeka tanriri itu mantra itu doaengngi lao mangolo ko Puang Allah Taala. Jadi kewajiban orang yang menerima zakat itu harus mendoakan orang-orang yang berzakat. Nah, jadi, nah, iyaro parellu taperhatikan itu, iko engka tau iwereng sekke iro. Jadi makanya kita di Baznas itu, iko engka tau ipampe, tappa iro penakri. Tello doangengngi tau massekke e. Nah, barakka dalle'na, ipadisingi ko Puang Allah Taala. Itu pesan yang selalu kita sampaikan kepada orang yang berzakat. Nah, sehingga teman saudara, kemudian yang penting saya sampaikan keutamaan ero zakkae, makkedai Nabitta, "Hassinu amwalakum bizzakah." Jagai waramparammu sibawa sakka. "Wadawu mardakum bissadaqah." Burai welasammu sibawa passidakka. Ini banyak kejadian. Nah, biasa engka paggalung ceritai makkeda, "Nanre mato iya balawo galukku. Tapi de naseng napada bali galukku." Kada aga resepna, kada nateru passu naseng iya sekkana. Engka to kejadian okko wattanna Pasa Baranti e. Tisseng Pak Muing ceritanga. Wattunna nanre api bolana matuanna. Mangesani naseng ero apie. Macawe'ni, iya nang mesi naseng dapi api bolaku, engka siangi tappoi, madde. Iya naseng na uperhatikan naseng ero, iya namelo maddeppe api naseng, engka siangi tappoi, madde. Makkeda gara-gara sekkana tana iyatu nakkeda, iyanatu melo pote danga paui. Ini kejadian-kejadian bagi orang yang rajin mengeluarkan zakat. Ini Pak Muin pura mapparingala, engkani nakkiring sekka aggalungenna. Jadi itu yang banyak kejadian-kejadian, Bapak-bapak dan Ibu, cerita-cerita yang sering kami dapatkan bagi orang-orang yang berzakat, ikuniro jadi pentingna iyaro ipassu sekkae. Jadi, upasangi, iya ko engka masagena, nakennaki nisab, aja tahang. Nasaba iyanatu matu sekka itu, passalamaki okko jambatangnge siratal mustaqim. Nah, iya ko malaloki matu okko siratal mustaqim, tassekka'mu. Nah, iyanaro matu ko melo tappasolla ajeta, iyanaro sekka itumpa, iyanaro tabuang. Apa iya ko buangi, tappaki okko ranaka. Nah, tapi iya ko de tapassui sekka'ta, misalna maggalungi sikarung lagi gaba lai yessa, okko jambatan makenipi, mappada adanna akkalangnge pada de tubuang. Apalagi ko maddatu karung lai duppa na de naipassu sekka'na, iya maneng tu tanraki nassabari naweddingngi buangngi okko siratal mustaqim. Nappani iyatu waramparangnge, pada je tu laona ko to lao mappasawa. Pada ko to lao mappasawa, 10 ki sibawa, engka siddi tau make baranna. Kada mega ladde barakku iya, iya ku iya timbang siladde ka bawa mega ladde waja kargo iye. Kada pakkicarana, tabage-bage ta cedde-cedde ta. Nah, luttu kappalae pura bage-bage ta cedde-cedde, lettu ko bandara, kada talani pe baratte. Lisu manui pe mokko di, makkoni ro kalibarekenna. Jadi, iya ko mabbereki, massidekkaki, massekkaki, tanggai makkeda, "Lau titip mi aja iya waramparakku okko tauwe." Matu ko ahera, lisu manami matu pole ko iya. Jadi, itulah sebabnya sebenarnya perintah ajaran agama kita yang perlu kita jalankan dengan sebaik-baiknya. Saya kira inilah yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan kajian fikih kita malam hari ini bisa lebih memberikan kita pemahaman tentang apa itu zakat yang sebenarnya dan bagaimana kita sebagai umat Islam wajib untuk menjalankannya agar kita selamat di dunia dan selamat di akhirat. Demikianlah, iya, silakan, Pak. Iyaro yang termasuk miskin, Iya. Bapak kade gaji. Iya. Iya, gangka ini, iyaro di, anu, gajinna tama miskin. Iya. Umpama dua anakna, iya, gajinna 4 juta. Oke, itu bagi. Iya. Zakat. Artinya kan kapan ro. Iya. Iya ko iyaro gaji, Pung Haji. Ini kalau fatwamu yang kita dasari itu, iya ko nadapini 85 gram iyaro gajitta ro, itu sebenarnya sudah wajib. Jadi, namo engka, namo misalna makkeda engka anakta, itu menurut Majelis Ulama berdasarkan dari beberapa kajian-kajian ayat dengan hadis. Jadi, iro patterima gajie, iya ko pamupi juta ka depa. Ka iro standar nange 800.000 alinna ulaweng ji. 6 pi juta, na iya metto na ko nadapi 6 juta gajinna te siuleng. Masagena ni je itu. Masagena ni. Jadi ini memang, ya, sudah wajib zakat. Iya miko yawana iyaro nange 6 juta, Namelo to mappassu, tania sakka asenna infak. Dan tidak ada salahnya. Pa iya je tu ko yabberengnge gaga. Iko yabberengnge gaga. Naseng anre gurutta tau panrita e. Iyaro tau iwerengnge siddi mi nappunnai. Iyaro tau mabberewe tellu naruntu. Pertama, ikhlaski mabbere, engka kepuasan, manyameng pappineddingngi, siddi. Yang kedua, iyaro waramparatta naselengi matu Puang Allah Taala. Naselengi. Iyaro jaminanna, man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Nigi-nigi pigau sideceng, iwalo ko Puang Allah Taala 10 deceng. Nah, kemudian terhitung menjadi amal ibadah. Jadi, mega iruntu idi tau mabberewe. Nah, iyami ko merita kassala na makkeda yabbere 4 juta dita na yabbere 100 sebbu, kurangi aro 100 sebbu, tapi sitongenna kita harus yakin, "Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana fa yudha'ifahu lahu adhafan katsira." Nigi-nigi tau pinrengengngi Puang Allah Taala, iwalai matu itu pappinrenna malleppi-leppi. Jadi jangan ki pernah takut berbagi. Insya Allah ikhlas engka dalle. Nah, de napaja taselle itu. Nah, itu waramparangnge pada itu karana wae. Pene mega kara tabbukka, pene mega tittama wae ko tu pipae. Nah, iko siddi mi kara tabbukka, cedde to mi tu wae tama, makkoro waramparang, pene megai tabbukka, iro kara, pene mega ti wae tama. Okkoro pipaero. Makkoro akkalebarekeng ero waramparangnge ya wite, apa degaga tau mabessa ipasapuri palo ko Puang Allah Taala. Iyamo mega talabbi sekke'na, talabbi keddi'na, iyamoro mega ro iwere laso ko Puang Allah Taala makalelleng. Nah, saya kira ini kamu pega makkutana? Manessani kapa, tennapodo manessani, nengka masagena. Jadi, anneaki makkeda iya ko pura matu usangki galukku, naka tapassu sekkana. Aya tapassu sekkana supaya mabbarakka iro tanre. Apa iya ko tapassu sekkana engkana tu teh hakna teh tala. Ko engkana hakna teh yala itu bisa merusak diri kita sendiri. Saya kira demikian, lebih kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.